Jesus namanya, haleluya, pujian dan haleluya, kemenangan itu atai, nama
cukup. Shalom. Selamat Hari Haheoni Tuhan Yesus. Asata puka parminggota di bagas tatikion. Huriani Tuhata ari hamonangado ario disalut halak Kristen. Ainunga mona Kristus manaluho kamatean. Dang margogo besorop ni hamateani maniopi akana porsea di Tuhata Jesusi. Laos ari haheoni Jesusido nang nata halason ganup ari Minggu. Di bagasan gurasa ni hamonangan ni Kristus manaluho kamateani. Upasahat tamima selamat Paskah madihamu saluhuna. Haheheon ni Kristus sian namate papatarhon ibana do pargogona so hatudosan. Alani i marlas ni roh hamahita toktong makatidakon nunga hehe Kristusi hitape paheheon nado muse. Marede mahita siap buke de nomor 633 ayat sada sahat rodi tolu. Ah
goarni debata ama, dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia natumo palangi dohot tanoon. Amin. Haleluya di Tuhan debatatai, hatuaon dohot hasangapon, dohot hamuliaon, dohot hagogoon. Na pahehehot Tuhan Yesus, ido pahehehon dohot tita sogot, alani Tuhan Yesus. Haleluya. Haleluya, haleluya, Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama do mauliate do hami tuho, ala ditaluho kodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamatean mi, ala disodangi hodo tanoman nami, asa marpakrimo na mangolu hami ala ni haeomi, dang bema biar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruasmu dohami. Di pausato dohami siaka holomo tuhati uron, siaka matea tuhangoluan. Atong pargogoy mahami mamuji dohot mangoloy ho ari-ari. Pasangapoko di bagasa kaporseaon na mangolu, pay masatami tulabungmu. Amen. Maredeh sa buku de nomor 96 ayat sada. Pati ni debata di pesta perjolo perningotan ari haheon ni Tuhan Yesus. Imana tersurat di Psalmes 36 mamuka sian ayat 2 sahat roh di tolu. Edeho kamu ma Jehovah, puji hamu ma goarna, baritaho kamu ma hatuaona ganupari. Pajojor hamu ma di tonga-tongani aka parbegu hamuliaon nai, di tonga-tongani saluhu bangso halongangan akana binahen nai. Atong ra mangidogogo mahita tu debata mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon na barto patikmi. Amen. Marede mahita sa buku ede nomor 627 ayat sada laos jongjong mahita. Haleluya, puji
Tato poti madosata diadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Na pungudo hami di jolom martangiak tuho. Mangido sian nasa rohanami hasesani dosanami saluhuna. Huparhatopot tamido ala hurang marurat hatam di rohanami. Dina romano sak hamaolo do parukilon. Gabi olo do hami madabu tu padelean. Ala ganggu rohanami di hagogoonmu mangurupi hami. Tak mahami marhite-hite asini roham. Jalase sama dosa nami saluhuna. Ala ni pakoko ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-bagani debata taringo Tuhan sesani dosata. Isebe mengaluhon akan pinili ni debata. Debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holani. Nang mulak mangolu do. Jala disiamun ni debata do ibana mangodiho kita. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Mare de mahita sia buke de nomor 33 ayat 2. Refleksi Paskah dang tarsira kamateani hita sian holong ni tuhata. Dinguluon ikon adopat tado hamatean waso hagogoon na sotarida parhuaso na mga sagogo akan anaing masa di jolo na sotaboto termasuk pandemi COVID-19 sia. Nama korohon torob agwa kosa. Molo dibahen pamareta usaha asa humatop masyarakat Indonesia taruli divaksin. Sada usaha doi asa sisi siang moluta pandemi COVID-19 sia. Haheheon ni Yesus manaluho kamatean. Patakason na suadong beboy manira kita siya kolong ni rohani tuhatai. Dihalak na porsea, sorop ni hamatean dosa na makorhon hamatean
Nunga ditaluho Jesus marhite haheonna. Nunga talube hamatean. Jo hamatean di dia hamonangami. Jo hamatean di dia sorokmi. Di bagasa panugunuguo di holongna. Taulama ulaot tanang peragam hamaolon. Parukilon na margati soring mangarongom ngoluta. Tuhan Yesus manaluho kamateani. Ibana do parmahan na denggan di ngoluta. Jupalo jahita di paraloan ni hapor seau madalani ngoluon. Ibana do pasabam rohata. Jupata ado piragam na pasorat tita di ngoluon. Ibana do madongan hita. Tukod dohok batahina do mangapuli hita. Di pardalanan ni ngoluon. Unang marnaloja hita mangula lomo ni rohani Tuhata. Alataboto, dapat sobuon ni Tuhani hita manabur di bagasan ilu-ilu. Gabe manggotil si soada. Molo tahalo jahon manabur di bagasan ilu-ilu. Totu jalo otado pasu-pasu sian Tuhata. Hatani debata turpu di pesta perjolo haheon ni Tuhata Yesus. Imana tersurat di Psalmen 103 mamuka sean asada 15 tajahama margati soring. Puji ma Jehovah aleto diku jalana sarohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Ibana do manesa do sam sudena. Ibana pamalum akka sahibmu sudena. Ibana pamahap roham marhite-hite denggap basa. Asamulak posoho songo pidong raja wali. Ima sahatna maretua doakan atu mangiho katani debata jalan nau peopsa. Amin. Mare dehita siap buka de nomor 52 ayat sada sahat rodi 2. Puji
hati dako maha porseo tai, songon nahina tidako nidongata saha porseo disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imanatin buhon si Maria, na gabi-gabi siato di porbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tuban watorudung ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, la hudul tu siamun ni debatat. Amanai pargugo na soatu dosani, di sima ibana pa mamula sogo tu tanoon, manghumi harat na mangulu dohot na mate, au porsea dito. Jaladong sada huria na badia, huria hatau panala Kristen akka na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu do sogot daging ni hala akanong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabigi makor ina parari Kamis dohot inang Maranatha. Selamat hari Minggu ma di Tasudena. Tinting namasa di Huriata di Minggon tanggal 10 April 2022. Na parjolo na naing marbagas. Tinting parjolo naing manjalo pasu-pasu pabagason ma ongun friend Raiser sidalahi. Anak ni amata mintar halomuan sidalahi nahinan. Tubuni inata dahlia boru saragi turnip, ruasni HKBP pajak baru resort Belawan Baru, Sian Huta Jalan Bawal pajak baru Belawan nomor 67 Medan, dohod Oroana Dewi Ruth Damayanti boru Pangaribuan, boruni amata Rasimawan Pangaribuan nahinan, tubuh inata lam tiarma boru hutagalung nahinan, Sintua Netionar boru hutagalung, ruasni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Pembangunan RT 00 Sada RW 06 nomor 60 lapangan tembak Manang Wek 5. Pamaso-masuan di Patupa hari Jumat 20 Sia April 2022 di HKBP Pajak Baru Resort Belawan Baru. Paduahon, tinting paduahon. Manjalo, naing manjalo pasu-pasu pabagason ma David Tamba, anak ni amata pendeta Dr. Andus Berlin Tamba, MDiv. Tubuh ni inata Martiasi Boru Manulang, ruas ni HKBP Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Cibubur Walu BRT 002 RW 0 Sian nomor 14 Kelurahan Cibubur Wek 10 dohod Oroana Ripka Regina Rosinta Boru Sinaga, Boru ni amata Fiknar Sinaga, tubuh ni nata Rita Puspita Boris Tumorang, ruas ni HKBP Cinere Resort Cinere, Sian Huta Jalan Puncak Pasanggerahan 2 nomor 27 Cinere. Pamas-masuan di Patupa hari Sabtu 23 April 2022 di HKBP Cinere Resort Cinere. Paduahon ruas Namar Sahid. Tabuan ma di Tangyang ta akar ruas ni Huriata na di Bagasan Pasahiton. Pertama, Amang Ye Sianturi Wek 2 pemulihan di rumah. 2. Nyonya FW Sitinjak Boru Situmpul Wek Tolu di RSPAD. Ketiga, Nyonya Sintua P Sidabutar Boru Ambarita Wek 4 di RSCM.
Keempat, Nyonya A Sitorus Boru Simbanjuntak wek pitu pemulihan di rumah. Kelima, Amang J Sitorus wek sia pemulihan di rumah. Keenam, Nyonya Panjaitan Boru Huta Barat wek 9 di rumah sakit Polri. Ketujuh, Amang HDM Simorangkir wek 10 di rumah sakit Polri. Patoluhon, ruas napindah mulai sadarion pindah huriado keluarga Christian Hasoloan Silitonga Mela Evanuela Boru Hutapea dohot sada boru yang nakon nasida maringanan di Kelapa Dua Wetan RT 07 RW 08 nomor 44 wek sia pindah tu GKI Keranggan Bekasi. Napa opaton pesta paduahon pasca paduahon. Hari Senin 18 April 2022 ima pesta paduahon pasca paduahon patupahon ni huriata do parmingguan pukul 10 sia wib holan sahali parmingguan. Palimahon Distri Walu DKI Jakarta. Di patupa Distri Walu DKI Jakarta do pembekalan pangula nagok tiki sedistri di hari Selasa 10 sia April 2022 maringanan di Bekasi na di dohotan ni Panditata Natolu di hari Rabu 20 Kamis 21 April 2022 maringanan di Bogor na di dohotan ni Pendeta Rebecca S. Hutasoid MTH di hari Jumat 22 Sabtu dan 23 April 2022 maringanan di Bogor na ni dohotan ni Pendeta Posma Naibaho STH dohot Pendeta Krisvandoli R. Harahap MTH. Pak Onopon Dewan Koinonia Seksi Remaja dan Naposo Bulung Prapaskah RNHKBP. Sesuai dengan program kerja remaja dan Naposo Bulung HKBP Cibubur akan melaksanakan prapaskah pada hari Sabtu 30 April 2022 bertempat di Panti Asuhan SLB El Safan, Yayasan El Safan di Jalan Betung Raya nomor 49 RT 13 RW 5 Kelurahan Pondok Bambu Kecamatan Durensawit Jakarta Timur. Kedua, puncak perayaan Pasca RNHKBP Sabtu 7 Mei 2022 RNHKBP Cibubur akan melaksanakan puncak perayaan Pasca bertempat di Aula Anggrek Taman Bunga Widalatika Cibubur. Seksi AMA hari Rabu 20 April 2022 patupaun ni Seksi AMA do pertemuan kaum AMA HKBP Cibubur 3 bulan 1 kali maringanan di GSM Gloria Lantesada masuk pukul 10 sia web nani uluhan ni panditata papituhon sumbangan sian ruas tajalo do sumbangan ruas ni huriata Parjolo keluarga K. Simbanjunta Boru Panjaitan Weksada ima 1 unit mimbar tu sekolah minggu dan pra remaja. Kedua, keluarga CSTO Hutapea Boru Sitorus Weksia ima 30 des aqua gelas. Melihat tema di keluarga Napasahaton Tuhatama nama masu-masu. Pawaluhon pengumuman Hombartu program kerja Nihuriata tahun 2022 marhite tintingon pinangido tusude ruas Nihuria naso pasahaton pelian tahun asa di pasahat bema pelian tahun tuhuria manang tusintua wiknabe akat tinting na mangihut boya mata jaha na adong di warta jemaat songonima tinting di minggu ta sadarion Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Tabegema korsian ina parari Kamis dohot ina Maranata.
Marade mahita sia buku de nomor 10 ayat sada dohot udukna laos tapasaha ma peleata sada a dohot sada b. Say
batana sumurung sian salut naroha imana mengeramoti aka ate-ate doh pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Paskama dihita saluhutna. Hatani debata dihita imasian Evangelium nisi Lukas bidu 24 mamukama ayat sada rodi ayat 12 songonon ma didok. Alai di ari parjolo dung ari sabat Roma nasida macai sugut tu tanomani matat na khusus na pinature nasida. Alai nunga digulang batui sian tanomani didapot nasida. Jaladung bongot dang jupang nasida bakke ni Tuhan Yesus. Jadi dinajut rohana sida marni dasa gabe jonjong ma dilabung nasida dua halak parabit namar linang-linang. Alai mabiar ma rohana sida jala uduk nasida manaili gabe ninna halak odeng ma tu nasida. Puasa luluan muna nama ngolu diinganan ni akka namate dang dison ibana nunga dipahehe ibana ingot hamuma na hinatahon nai tuhamu uju di Galileai dope ibana ai didokdo ikon pasahaton anak ni colmai tutangan ni halak pardosa. Jadi parsilakonoton jala mulak mangulu ma ibana di ari patoluhon. Jala diingot nasida ma hatanai. Kabe mulak manasida sian tanomani di baritahon ma sasudenai tuna 10 sadai doho tudongan na saluhutna. Si Maria Magdalena mai dukoni si Johannes doho si Mariani si Jakobus nang akan asing nama dongani nasida pabuah hosa tu akka apostel hiraturi-turian do akka hatai di rohana sida jala dang di haporseyai alai hehe mas Petrus marlojong tu tanomani di paujuk ma dirina pulik ma di ida peak aka saput-saput naing dungi muli ma ibana uhut longang do rohana marningot na masai ima sahatna uriani tuhata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus tiap tahun do kita mames tahun ari haheoni Yesusi ima nedokna Paskah molo tapagacang do hata Paskaon sesuai tu akronimna Paskah pasti aku selamat karena Allahku hidup. Amin. Ibana do debata nama ngolu laos ido pakirimota namang lehon hangoluan dibalik ni hamateani di Portibion barita taringo tu haheon setoktong dope kontroversi ya teh jala sahak tu sonari halak Yahudi tang porsea nasida di haheheoni Yesusi kelompok aka Sadusi nasida memang dang porsea taringot tu haheheon alanido ditiki di pelayanan ni Yesus pola sape adong tulu halak na pinahehena mulai sian anak ni si Jairus
sahala anak naposo sian hutanain dungi naparpudi imasi Lazarus sate napabuahon adong doha heheon bahwa hangoluanon dang otak ni saha tuhamatean alai adong do haheheon jala adong dope aka kelompok-kelompok ni halak nasoolo persea nasida taringo tu haheheon ni Jesusi ala dicoba nasida do marhite nalar pikiran logika dan mungkin Yesus namatei boy hehe muse ala ni do ka seniman dot akan nama lope adong do aka karya-karya fiksi buku manang novel nasida songon novel fiksi Da Vinci Code tang persea di haheheon ni Jesusi manang aka buku-buku nama laris songon buku The Lost Tomb of Jesus manang aka tokoh-tokoh non Kristen aka teolog aka padita ale murtad nasida tidak nasida dan mungkin Yesus hehe gabe ahado muse pamatang nai ninna songon David Hume tidak ibana jala dituntut ibana do, kon adong do sains manang logika lahu patorak kon taringot tusi ninna bahwa tidak ada realita yang lain di luar itu kebangkitan hanyalah metafora, hanya kiasan, hanya mitos. Jala disonma kudang dope aka diluari orang-orang skeptis ya, mengatakan aka sisian ni Jesusi na mangihuton ibanai doh na porsea di ibanai adalah orang-orang bodoh. Kahalak naso terpelajar doi nama kaporsiai taringok tu haheheon ni Jesusi ape dang dingok nasida adong dosa halak na intelektual bukan intelektual yang tingkat rendah alai guru besar di Gamaliel, si boto surat, si boto patiki, ima si Paulusi, justru di sonma Apostel Paulus nagumodang lau patorakon diajari to di ibana taringok tu dogmatik di haheon ni Jesusi alanido godang aka namaralo ada yang sependapat ada yang tidak sependapat apalagi mah aka ugamon adong di sekitar tahun bahkan di Palealea di Nista ahado silanginin tetapi melalui fakta kebangkitan Yesus inilah sasaran utama yang diserang oleh pihak-pihak tertentu nasoporseai. Sekarang bagaimana kita mau membuktikan, bisakah kita membuktikan bahwa Yesus itu bangkit dan dapat diterima oleh akal? Sahala namarguar John Stott di patorang ibana songon panurat doh teolog Kristen bahwa ada bukti empiris bahwa Yesus itu benar-benar bangkit.
Dia ma aka bukti-bukti i. Adong do opat bukti. Laos di patorang marhite terpukta di Lukas 24 ton dohot aka evangelum si Matius manang Yohanes pe. Jadi di si di terpukta ima tanomani nunga kosong be, kubur yang kosong. Alai adong do na menyangkal bahwa kubur yang kosong itu katanya bahwa mayat Yesus itu dicuri. Itak ko aka sisianna do. Alai justru itu tidaklah mungkin. Alanya ala di bagasan hatau todo aka sisiani ujui. Mana mungkin mereka mencuri mayat Yesus? Itu yang pertama. Yang kedua, bahwa tanomani ditutup dodo batu nabalga. Jala dimeteraikan pemerintah do ditikii. Los dijaga ketat do aka prajurit-prajurit. Jadi mana mungkin tak segampang itu para murid untuk mencuri mayat Yesus. Alani do di ayat 10 Matius 20 didok adong do pembohongan sian mahkamah agama doko kamu mah ainunga itakwaka sisian nai Yesus ini uriani tuhata alai dung lewat sabat hari sabat disima ro aka perempuan Maria Magdala, si Johana, Maria ibu Jakobus doh aka perempuan na asing dinalaho mamiahi bakeni Yesusi karena itu adalah tradisi bagi orang Yahudi. Tetapi itu pun tak mungkin mereka lakukan. Alanya sahak nasi dari tanomani padahal dong be bakeni Yesus disi. Ahadana tinggal di tanomani. Odo napa dua honi. Ima kain kafan Yesus masih ada. Asugari ditako mana kapanako pe manang kasisianna pitor dihadi do hipal kan itu kan alai pihak do disi sude kain nama ngaliliti ibanai napatoluhon bukti bahwa Yesus si hehe ima na dipatuduhon Yesusi tu aka perempuan naroi dohot tu aka sisianna dohot tu si Thomas dohot tu adong dope 500 halak Yesus patuduhon dirina nong hehe ibana napa opaton ima dung hehe Yesusi di jalur nasida akabaritai adong sada perubahan hai baruon di tonga-tonga ni ngolu nya kasisiani do sude aka na mangihuton ibana gari ada aka sisiani mate martir doi laho para raton taringo tu Yesusi Uriani tuhata dia mana parjolo nanain berengot tadi terpuk tahun. Nah parjolo molo pengalaman di huta ditiki buha-buhai jukido lau kita tu tanoman bukan. Alai boydoi kabe menyimpang.
asa sitonga naing jiarah martangi yang tutuhani asa dipasu-pasu aka pinopar ni namodingi kanido sa sitonga alai ala anong dope aka pikiran-pikiran do pemahaman-pemahaman hasi pelebeguon robe halak tu tanomani dada naing martangiang namangido pasu-pasu do tunamodingi kan ido Bapak opung pasu-pasu ami akapoparan mon romu saya halak nasian Jakartaon tuhuta jiarah ala dangadong anak konna manang marpogos dope dangadong dope kedudukan nang pe di pemerintahan tema buan mak hasoluan ni opungmu asa ipasu-pasu hitain na badi buan mak lomo-lomokon kan hiro kan do lapek nalas dope do sigaret na dia mah hasoluan ni rohana ipasahak mai opung pasu-pasu amin ape dang iboto ipuri ngasai di ipahu-ihu si doggi kan hido dungamen nina bolang badang disibe lomo-lomohi ngayal tupon panangga kan hido bah ngayal lang opuk tebe ina muse ado muse nama puan kertas togel kan hido kan odo nipik opung adoon pasu-pasu masa dapat tu togelonin na saya masa do pesa sonarion sepertinya togel nggak kedengaran ya, tapi masih luar biasa merebak. Ima akka hasi pelbeguon. Para perempuan datang ke kuburan itu untuk merempahi mayat, wangi-wangian adalah supaya mayat itu awet. Alai dipartikiatan waeng tak songoni be jaladang adong bei aka paham sing ketris menama namasa di tonga-tonga ni ngolutan napa duahon nanaing dohonon ditrupukon adalah mereka lah wanita-wanita Paskah yang datang ke kuburan itu. Memang mereka itu tidak terlihat menonjol, tapi peran mereka tidak bisa diabaikan begitu saja. Itulah wanita-wanita seputar peristiwa Paskah yang sampai hari ini pun dan sampai selamanya itu akan diingat. Ada Maria Magdalena atau Magdala yang memberi hidup untuk melayani Yesus, melayani Tuhan setelah dia dipulihkan pada masa lalunya yang suram. Kemudian ada istri pejabat yang bernama Yohana yang melayani Yesus dengan kekayaannya. Alanido huria na hebang na berkembang ala didukung doon marite aka materi ido pelayanani peleani gabi uap na khusus pahebak kok kerajaan di debata di Portibion dan banyak perempuan-perempuan yang terus mendukung kegiatan-kegiatan gereja kita sampai hari ini. Bukan hanya itu saja, seperti Maria Magdala atau Magdalena, ada perempuan-perempuan yang berdosa yang sudah diampuni dosanya, justru dia mengasihi lebih banyak. Itu sebabnya kata Yesus, orang yang diampuni dosanya lebih banyak, itu yang mengasihi lebih banyak. Adakah orang yang tidak diampuni dosanya, berarti dia tidak pernah mengasihi.
orang yang diampuni dosanya seperti Maria Magdalena ini, dialah yang banyak memberikan kasih. Begitu minyak narwastu yang dia oleskan kepada Yesus, menyeka kakinya dengan minyak yang mahal. Karena apa? Karena dia mengalami perubahan, Yesus menerimanya. Yang ketiga, wanita-wanita itu bukan hanya menjadi figuran dalam cerita Paskah, tapi apa yang mereka lakukan sungguh luar biasa. Coba maju tabayakon, molo tahusipun tu sada ina sada barita. Piktor sahak tu si barbar losung doyeti. Dari segi positif ya. Alai coba maju tabadikon sejenak. Maradupun aka sisian ni Yesusi. Saat Yesus ditangkap disalib, murid-murid Yesus kemana? Selain Yohanes, mereka kabur, lari, ketakutan. Tetapi wanita-wanita itu, perempuan-perempuan itu terus mengikuti Yesus. Bahkan sampai Yesus disalib, sampai Yesus dikubur pun mereka ikut menguburkan mayat Yesus. Dengan siapa? Dengan Yusuf Arimatea. Mereka membawa rempah-rempah itu langsung. Sementara akasisiani Yesusi martabuni doati. Ketika Yesus bangkit, wanita-wanita inilah yang pertama melihatnya. Nasidama gabe saksi kunci ate. Nasidado nagabe saksi kunci di ayat 10. Mereka lah tersebar berita Paskah. Roh dua hala namar payan namar dinang-dinangi ima suruh-suruani didok. Molo si Yohanes, Yesus do langsung mandok tua perempuannya teh. Ingot kamu mah, nai dok nai. Nah ikomar si taonon ibana, mate ibana jala hehe do ibana diari patoluhon. Terbuka mata nasida, oh ido nai dok ni Yesus itu. Lalu mereka pergi untuk membawakan, menceritakan tu aka sisian nasapulu sadai. Jadi wanita-wanita inilah di seputar Paskah menjadi inspirasi bagi kita. Mereka menjadi contoh dalam arti sebuah kesetiaan. Contoh dari arti pengorbanan. Contoh dari arti keberanian. Jadi sesungguhnya figur wanita ini sangat langka pada waktu itu. Kuriani itu hata peringatan Paskah di tahunon naing ma patubuhon komitmen baru di hita asa tetap setia hita tu namang huton Yesusi. Jadi bukan hanya pada saat Kristus dielu-elukan menjadi raja, tapi juga pada saat Yesus tergantung di kayu salib. Artinya kondisi do suka duka kita mengikut Yesus, ikon tetap do marsihohot manang AHP namasa. Ikon adong do keberanian di kita laho patuduhon mamaritahon Kristusi nong hehe di tonga-tongani hangluatan. Nuaing dihaheon ni Kristusi pabuahon bahwa Allah mentransformasi
bagaimana hubungan kita dengan Tuhan, hubungan kita dengan sesama. Dengan Paskah, Yesus merobohkan tembok pemisah antara laki-laki dan perempuan. Ala di pemahaman halak Yahudi mulai sian perjanjian lama memang hera sotarida do aka perempuan. Mula adong pe aka tokoh-tokoh wanita songon Sara, si Hana, do aka hakim-hakim, ya, do aka panurirang. Tokoh-tokoh tertentu dalam perjanjian baru, Maria, Elizabeth, dan perempuan-perempuan lain yang ikut melayani pada masa Yesus dan juga pada masa rasul-rasul. Tarlumobima pelayanan Apostel Paulus, ada banyak perempuan-perempuan tokoh-tokoh yang disebutkan di dalam Alkitab kita. Mereka mempunyai peran penting, bukan hanya di dalam keluarga, tetapi juga dalam melayani. Allah memang dianggap halak Yahudi perempuan itu subordinasi di bawah laki-laki kelas 2. Jala di bagas jorope dang boy perempuan hadir songonon hitan wengon. Di bait Allah laki-laki dan perempuan itu dipisahkan, dan pemisah itu adalah tirai. Mereka dipisahkan dengan tirai, tidak dapat duduk bersama, dan perempuan tidak dapat membaca firman Tuhan. Tetapi dengan kebangkitan Yesus, Yesus mengoyakkan tirai itu, menyingkirkan tirai itu, supaya duduk bersama di dalam bait Allah, memuji, berdoa bersama, beribadah bersama. Tidak ada lagi laki-laki dan perempuan, orang Yahudi atau Yunani, tetapi semua menjadi mitra, semua menjadi partner Tuhan di dalam pelayanan dan juga di dalam kehidupan ataupun pekerjaan keseharian kita. Oleh karena itu, di Parheheon, ina apalah di Tikion, nunga godang aka kegiatan-kegiatan na di Patupa mahrite SPH ni Huriata. Ina rohaku molo ta bereng aka kegiatan aka perempuan di Huriata amanginang, mulai sanaka perlombaan-perlombaan nang pesnam do kegiatan nama caha mabuka bibel do aka bukuede do aka prahmen nakin di buha-buha ijuk nang salah hita martop tangan maju hita tuh sudah ka perempuan ni Huriat tate. Iya dohot ketua ni SPH ta inang Reni Borusiagian, dohot parhalado inap tepuk tangan maju hita manginang ya. Nah sudah mendukung dohot aka parhalado nang sudah ruas ni Huriam. Jadi zaman sekarang ini adalah zaman emansipasi. Tetapi kita perempuan jangan sampai kebablasan. Ikontong dohita marningok di kodrak tate. Kalaupun dulu satabi ataupun zaman sekarang ini masih juga orang hanya berkutat di sumur, di kasur dan di dapur, ya. Tetapi punya tugas tanggung jawab yang besar kita. Apakah kita menjadi wanita karir? Apakah kita juga menjadi ibu rumah tangga? Ataupun juga ada banyak profesi yang kita ikuti atau yang kita lakukan? Kiranya kita menjadi mitra, baik yang duduk di dalam atau mengambil bagian dalam bidang medis kesehatan, para dokter, perawat, bidan, atau juga dalam bidang pendidikan, guru, dosen, atau juga dalam bidang teknologi, atau juga dalam bidang apapun, dan juga di gereja ini menjadi mitra, menjadi partner. Tangadong be disi ina doho, perempuan doho, tangboy ho doho, tidak ada lagi semacam itu. Kita bersama-sama untuk duduk
Bagaimana kita mengembangkan kerajaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Inilah momen bahwa Yesus ingin kaum perempuan membawa warna baru. Mari kita bawa warna baru di tengah-tengah kehidupan kita. Gabe pasu-pasu mahita saluhutna. Amin. Martang yang meta. Mulai tema diho ali Tuhan Yesus Tuhan nami nungahehe hosian namate. Ditaluho kodo waso dosa. Waso hamatiani dohot waso ni sibolis. Asa dapotan hanguluan na manoktok kami. Mulai tema Tuhan haluaon na pinatupam di tonga-tongan ni hanguluan namin. Pargogoy mahami marhiti todim. Hami sudi aka perempuan nang kaum pria pe manang isepe Tuhan. Sudi ruas ni huriam. Sudi akana porsea diho. Gabi mitra, gabi partner. Laho maka tidak koko Tuhan. Hodo. Di batanong gabi jolma. Namate jalahehe. Nah mangalehon hamunangan di hami. Asa mampu hami maka tidak koko hari-hari di ngulu nami. Manang nasongon dia pe profesi. Aka ulaon nama ragami nong pinasahat mu di hami. Asa gabi pasu-pasu hami saluhutna. Talumo bima aka sorry pada aka ina. Pasu-pasu parsahalai mahami Tuhan. Mariti hata nang pambahenan. Dot aka ulaon na pinasahat mu di hami. Di tonga-tonga ni aka keluarga nami. Nang di aka parkarjuan nami. Nang di aka pelayanan nami pe. Asa gabi setidangi hami Tuhan. Jala sahat dihoma saluhutna. Atong Tuhan dison naing hutangnya kok kami ruas ni kuriam na naing macalo pasu-pasu parsari peon. Ima pasangan ongun friend riser silalahi dohot Dewi Ruth Damayanti boru pangaribuan di hari Jumat tanggal 20 sia April di HKBP Pajak Baru Resort Belawan Baru. Songoni pasangan David Tamba dohot Ripka Regina Rosinta boru Sinaga di hari Sabtu tanggal 20 April 2022 di HKBP Cinere. Homa Tuhan nama masu-masu ulau nasidai. Asa gabe ripe nabadia nasida. Natar pasu-pasu ngulu nasida. Gabe tiruan nasida Tuhan di tonga-tonga ni Portibion. Lehon mari nasida kacang niumur hai pason songoni nang akana toras nasida aka keluarga. Rodi aka todong nasida nama kaholongi nasida Tuhan. Bahen ma aka ulaun nasidai bahen puji-pujian hamulia ondiho doho pasu-pasu disudi halak. Tarlumo bima aka ruas ni huriam na dipakasana parsahiton amanami amang i sianturi nyonya Eve sitinjak boru sitompul nyonya Sintua pe sidabutar boru ambarita nyonya A Sitorus boru Simanjuntak amang J Sitorus nyonya Panjaitan boru Huta Barat amang HDM Simorangkir dohot amanami amang Charles Panjaitan songoni Melda boru Gultum tuhodo pasaton nami nasida saluhutna Tuhan asimaroham dauni manasida Tuhan asa boy nasida marlas niroha laho manguduti aka ulon nasida di tonga-tonga ni keluarga di parkarjo nasida ganub nang di tonga-tonga ni huriampe saha di homa nasida saluhutna songoni nang sudi aka program-program ni huriam nanaing sipatu paun dope di minggu-mingguon pasu-pasu ma Tuhan asa mardalan dok dinggan nasida akan berulang tahun mulai senaka dana rodi akalan siap homa na patu pahon masa depan tu aka yanakon nami dapotan parkarejuan dohot aka sirokak nitod dinasida songoni manang di aka keluarga pe asa homa Tuhan namang lehon pos niroha dinasida
lehon ma kehadiran danak di tengah-tengah ni keluarga. Pastor rohanami Tuhan nang di akana tua-tua nami pe akana sudah gogo manang di dia pe nasida pargogoi nasida saluhutna pahot haperson nasida Tuhan sai tiup tangan nasida asaboy nasida mardalan toktong maka porsai hoari-ari di nguluna ukak ma banua kicangi di nasida Tuhan asa mamereng nasida depakko unang paloasi bolisi mangaliluhon haperson nasida ala maingol si pareon nasida Tuhan alai patinggil ma si pareon nasida di parto diona pos dorohanami Tuhan pasu-pasu nak kami napung apalado bason kudang do aka si taonon aka permasalahan nah wadupi hami di tonga-tonga ni keluarga nang di aka parkarjuan nami ganup pos dorohanami hodo namano dangi hami Tuhan nah malehon aka masa depan di tengah-tengah ni hanguluan nami di ruas ni kuriam atong di naneng mulak pe hami anon say ho mana madonga ni hami taparhon masak kami aka mara aka na jahat tai ni sibolis nang aka parsahiton pe asa tu minggu-minggu neneng roon toktong hami bui marsaor doto mamuji pasang pon guarmu nabadiai mangasahon guarmu Tuhan Yesus Tuhan nami molia tema rohanami diho amin. Mare de mahita laosta pasahat ma peliata. Hallelujah,
Jonjong Mahita Salum. Ale debata amanamina di Banua Kijang, hodo harorwani saluhut silehun-lehun nadinggan, doh nasa ulibasa nama uliutus. Pupasat hami masian nan lihomitu hami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jaramoti, asau parsak kami pilihanon, patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni kuriam, doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehun-lehomitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata amanami jala parasi roha, moliate marohanami jala pujion nami ho, ala naung di tubuh hoko hami padua halihon, sian godang ni asni roham, tupa kirimon nama ngolu, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate, nunga gabe si palua, jala si pangolu anak mi di hami, jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si utonon nami, namarlas ni roha dohami nuaeng, marningot haheheon nai, nunga talu sibolis, talu hamatean, talu banuatoru, dang mabiar bihami mida hamatean dohot soropna, ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang na gogoi, ibana do manugihok kami, sian hamatean, tu haheheon sogot, alani ubahen hupangido hami, saya si maroham, patoguma haperson nami, maniop barita naulii, asa unang ganggu rohanami dinahubolus hami hamateani sai sungguh lima rohanami dohot rohani dongan nami asarap hehe hami sian parohaon naburuki asa tarulahok kami parange nai paru sai pasu-pasu mahuriam dohot parbarita nauli nama maritahon haheheon ni Tuhan nami asa lam tarsunggul akka napedem roha jala hehe sian dosa nabe sai papos marohanami maka porsiai naung mardame jala mardomu hami tuho ala ni pardengganan na pinatupan ni anakmu sai pasabam jala pamalum ma rohanami top pama rohana ias doh todi namar sihohot di bagasak kami asa tarhajon jokok kami naung pitor hami alani hati goran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus sai sungguh lima pak kirimon na mangolu di hami asa tarapul rohanami marningot akka dongan nami naung jumolo nialakmi jala asa tarapul rohanami manaon sitaonon di hasianganon sai apu lima akka namatean na dangol na pogos na somarina akka nama balu dohot akka nama lungun tu Banua Kijang marhite-hite haheoni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ali amanamina di Banua Kijang sai pinurpati amakuarmu se Roma harajaonmu se saut malomo ni roham di Banua Tongaon songona di Banua Kijang
lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala dipasaur honma damena tutodim. Selamat Paskah, Tuhan Yesus memberkati.